روحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت الدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت الدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت الدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت الدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت الدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت الدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت الدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndilandireni kwina kulikonse kumene mungakhale nthawi zino. Ine ndapakali Matola kulandiranso ku program imene ya iBest Talk Show. iBest Talk Show ndi program imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene amapanga zinthu zosiyanasiyana kuti mwina inu ndi ine nkulimbikitsika nkomanso nkupindula pa zinthu zimene iwo amapanga. Ndizimangotengera kuti kodi wiki imeneyi mubwera ndi ndani. Wiki ino ndabwera ndi munthu. Munthu amene mwina ambiri inu mukumudziwa kwa amene mumazitsata za masewero kapena kuti zisudzo. Ndiye ndisanakuonesereni munthu ameneyu, ndithokoze inu amwe apaderadera amene mwasankha kuonera IBS TV. Makamaka IBS TV ndi IBS ndi TV imene imaoneka online. Tikumaoneka madera osiyanasiyana komanso maiko osiyanasiyana. We are mindful kuti tikumaoneka mpaka ku South Africa, ku Lebanon, ku Egypt, ku Saudi Arabia, ku Zambia, ku Zimbabwe, ku America, ku China, mpaka ku India. Ndiye ife sitikuchitenga chinthu chimene kukhala chamasewera yayi, chimene tikuchitenga kukhala kuti chinthu chapamwamba. Tikumaoneka pa YouTube komanso tikumaoneka pa Facebook page. Tili ndi Facebook page yathu, mukapanga search mupeza Islamic Broadcasting Station, IBS, pangani like, komanso pitani ku YouTube channel kwathu, pangani subscribe. Lero ndanena kale kuti ndili ndi mlendo amene mukumudziwa, nkhope yake mukayiona sikhala yachilendo, nde sindimutchula mpaka mutamuona. Ndiye ndikuoneseni mlendo ameneyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Iya, itakulandirani kuno kwa IBS TV chigawo choyamba kapena kuti kwa nthawi yoyamba. Zikomo kwambiri ndithu. Takamba pa za dzina komanso nkhope, munayimva nkhani imene? Ya, ndayimva ndithu. Anthu pamene akuonani, ena akukudziwani, ena sakukudziwani, nde mwina ndikukhala mwayi wawo kuti mwauze dzina lanu kuti ndinu ndani. Zikomo kwambiri. Dzina langa lonse ndi Shaibu Mustafa, ena amandidziwa ndizoti Mofolo. Iya, mwachidule kwambiri tu pamene mwafotokoza mwachidule kwambiri. Kodi mukupanga sewero pano kapena za serious? Ah, iya, si sewero iyayi. Oh, chabwino. Eh. Shaibu Mustafa ndi munthu amene amapanga zisudzo. Anthu amene mmaonera makanema ena, ma clip ena ma YouTube, amapezeka malo osiyanasiyana, mma TV amapezeka. Uyu ndi mzukulu wa Anganga Afiki Mofolo. Kodi nkulakwa kutchula kuti mzukulu wa Anganga Afiki? Ayi ndithu. Kodi amene aja ndagogo anudi? Iyayi, sikuti ndekha iyayi. Eh? Inunso ndagogo anu. Koma inu amene mmatchuka kuti chizukulu changu Anganga Mofolo ndinutu. Kutchulapo mwati bwachi zinalo? Mwati Anganga Anganga Afiki. Afiki. Eh. Ndi Anganga anunso ndithu. Ere. Chabwino, sanapite kumenekoko, sanapite kumenekoko. Zina liloti Mofolo linabwera bwanji? Zina Mofolo linabwera pa chifukwa chimodzi, potenga ndi ma character amene amatenga Mofolo musewero. Chifukwa Mofolo ndi chinangwa. Oh. Ngati munapita kuThyolo, kuMulanje, amalima chinangwa, ndiye mbalimo amadzala chinangwa chochedwa Mofolo. Mofolo ndi chinangwa. Chinangwa. Chimenechi ndi chowawa kwambiri, chimaoneka chabwino chachikulu, ndi amayika mbali ngati chotchinga kuti wakuba akabwera akadziwa chinangwa chichacho akachicha kuva kuwawa, amati, "Ah, kuti chonsechi ndi chowawa." Amapita. Chimakhala mbali mwasewu? Mbali mwa munda. Mbali nde mbali mesa mumakhala kuti muli sewu? Pali minda ine makhala mkatikati popanda konsewu. Oh. Chabwino. Ndithu. Ndi mmene ndikupangira pano pa IBS TV, tikucheza ndi Mofolo lero. Tangochitika mwayi, tangowapeza Mofolo, agogo awo kayenda bwanji, koma zimenezo tikambabe. Nde dzina limene linabwera kuti chinangwa chowawa. Chowawa. Nde kuti Mofolo yapatakha museweromo amaonetsa ngati akupanga zabwino, komano mapeto ake amakhala oyipa ndithu. Nde dzina limene anakupasa ndani? Ah, dzina limene lili anandipasa ndapusanga nthena yake ndithu. Oh. Amati, "Ah, iwe mapanga character yakoyi kumakakati munthu wachilungamo wabwino, komano mapeto ake samakhala bwino iyayi." Nde iwe ndi Mofolo. Iwe ndi Mofolo basi. Mmakumana nazo bwanji makamaka anthu mukamayenda munsewu nkumakutchulani kuti amofolo, mmamva bwanji? Aya, kumbali yanga ineyo sindimaona vuto lilonse iyayi. Koma mmayankha? Ndiso kumene ndimakhala ine, ambiri dzina la Mustafa Shaibu samalidziwa, likuyama kuti amofolo. Ndipo amofolo nditi ali kwakuti kufunsa mapu kuti kufuna Shaibu Mustafa muvutika. Oh. Kuti kwa Mofolo. Ngakhale kumuzi wathu kumene ndikapitamo pati amofolo abwera tuko. Oh. Ndiye sinimona chovuta kuti ndiziyakana anthu kuti ayi mote. Moti dzina limene anthu akamaseva nambala yanu amangoseva Mofolo. Ambiri kuti wafunsa mafoni mwambiri kuti Mofolo. Koma zimene sizimapanga affect moyo wanu kuti muzipangaso zangati za chinango chowawa? Ayi, palibe chosinthika moyo wanga ndithu. Oh. Ndinachivomereza chifukwa ndimene ndili cheni machita ndithu. Chabwino. Sindingakane ayi. Chabwino. Ndithu. Chabwino. Ndiyeno Shaibu Mustafa anabadwira kuti? Shaibu Mustafa anabadwira ku Blantyre, pa chipatala cha pa Queens, ndikumene Shaibu anabadwira. Kuti makolo anga nthawi imene wakhala kundilandeko kochokera kwawo, mayi ndi akuchiradzulu, T/A Mpama, kumalika, muzi wa Nkwita. Bambo anga ku Balaka, T/A Nsamala, pa muzi wa Chewadi. Kumeneko ndi kwawo kwa makolo anga. Chabwino. Ndithudi. Sukulu yanu kapena kuti mwakulira kuti? Munabadwira kumene munabadwira ku Blantyre? Ndithudi. Bambo anu? Yakubalaka. Akubalaka. Mayi anu? Chiradzulu. Chiradzulu. Ndithu. Ndi mwabadwira ku Ku Blantyre? Blantyre. Kumene kumakolo amapanga chani? Nthawi imene makolo angawo amagwira ntchito tawuni ya Limbe, ndiye kokhala kwawo pafupi kunali kundilande. Skulu ndaphunzirapo ma primary school angapo. Ku Balaka ndaphunzira pa Mponda komanso Mbadza Primary. Kuchokapo Imene ili ku Blantyre komweko? Ah, imene ku Balaka. Oh, chabwino. Ndithudi. Kuchokapo ndafika Chiradzulu, ndaphunzirapo skulu imodzi mpaka nakulemba mayeso a standard 8 pa Lisawo Primary. Secondary ndaphunzira pa Lisawo View Private Secondary School. Kuchokapo ndakayamba ku college yapati ICBM, International College for Business and Management. Tibwerere pang'ono kumbuyo pang'ono. Munanena kuti makolo anu ku Blantyre amagwira ntchito imene yoti simungayitchule pagulu. Kuyamba ntchito zingapo, si imodzi yayi. Ndiye kuti ndiyambe kulongosola ndagwira pakuti pakuti pakuti, koma ndikuti amagwira ntchito ndithu. Ntchito zosakhala bwino? Iyaya, baibe chosakhala bwino iya, ndiye yogwira usiku, komanso za usiku zonso kuliso zabwino ndithu. Okay, chabwino. Chiwa ndithu. Okay, chabwino. Ndeno mwanena kuti skulu yanu, primary yanu, skulu yanu, chabwino. Moyo wanu kukhala ngati mwayendatu pa chinyezi anzathu. Sikwenikweni iyayi. Kapane kuti ndadusa mmene umoyo wa munthu ina aliyense amene kuti adusemo. Ya mavuto omwe ndadusamo, komanso muzabwino zonso ndadusamonso ndithu, kuti moyo wanga ndiobalansa konsekonse. Ndithudi, ndili kuti kuchinyezo mukamoka ndinama kwa mavuto otakuma nawo, zabwinonso takuma nazo ndithu. Munazakamba za IBS, madiyani? ICBM. Tangozolowera zathu za IBS TV. Sure, ndithu. ICBM. Imeneyo ndi munapanga chani kumeneko? Mwene kunapanga phunziro a banking, ndipo nditaphunziranso tagwira ntchito zingapo. Ngakhale sindinagwire ku bankiko, komano ntchito zofanafana ndi maphunziro athu ndi zimene tagwirapo. Ntchito zofanana ndi maphunziro anu? Ya, ndagwirapo ntchito ngati accounts assistant makampani okwanira atatu amene. Komanso ndagwiraponso ntchito ngati sales and marketing officer. Ya ndithu, ku banki kusinagwirepo ya, khena panga phunziro banking. Koma mwagwirapo zogwirizana ndi zimene munaphunzira. Ndithu. Tipite kumbali ya zamasewero. Munakumana bwanji ndanganga afiki? Ndikumbukira bwino kuti tinali ndi gulu ku Blantyre lotchedwa Blantyre Muslim Artist Association, BIMA. Gulu limeneli munali magawo atatu: kunali anzathu a ndakatulo, kunali anzathu oyimba, ndiye kunalinso ife azisuzo. Choncho tinapanga join kukhala ndi bungwe imene choti Blantyre Muslim Artist Association. Ndiye kumbali yathu ya madrama kunali malamulo amene alisamatsatira. Tikakhala kuti ndi show pena pake, timakhala ndi marehearsal. Ndiye kunali lamulo kuti munthu ukakhala kuti ku show kuchako wachedwa mwina 10 minutes, show imene supanga nawo, ngakhale iwe unapanga nawo marehearsal, koma supanga nawo. Ndiye zinapezeka kuti tinake kunali show ku Mpingo Sports Club. Ine nthawi ndi ku school, college, mzanga Afiki anali ku ntchito yake imene amagwira ya tsiku ndi tsiku. Ndiye tinachedwa tonse. Ine nachedwa ndi 20 minutes, mzanga Afiki anachedwanso ndi almost 25 to 30 minutes. Tonse nawochedwa. Nonse munali ochedwa? Ochedwa ndithu. Ndiye function yambika kale ndi malamulo kuti alisaka cho 10 minutes. Supanga nawe iyayi, tinakhala kumastandi kumaonera nafenso ndithu ti azathu ali bwalo. Titi mkatika chathu, itafika nthawi ya lunch, anthu akudya, palaso activity yoti anthu achite. Tinakapempha kwa MC kuti, "Ah, titha kubwesa kapena tingathe kubwesa ali, ah, ngati kale kosi kokhuza ndi mutu wathu uli pano, lowani." Mwachidule, tingobwera pang'ono mbuyo. Kutanthauza kuti aliyense amapanga zake? Ndi choncho. Osati munachita kuphunzitsana ya? Iyayi, ndipo simungathe kumvetsa ndithu zinakhamutani. Tinangonza ngamwene pata wapezeka, utiyeni tipangeni stand up comedy. Sitinapangane, tinalowa ndikuyamba zinthu, anthu onse nkusiya kudya nkumati yang'ane ife ndithu. Nthawi imene basa 15 minutes yo inatha, komabe anthu, audience inapanga demand kuti wasiye anthu apitirizebe, and tinapanga perform more than our expectation. Komanso even anthunso, anthu amene wabwanji, tinali number one iso pagulupo ndithu. Ndikuchoka nthawi imeneyi, anthu ena ake amene achoka kutali ya kulilongwe anationa, sinkaziwa kuti kuli anthu ochoka kulilongweso yani. Kumeneko kunali anthu Kunali anthu ambiri, ambiri inu kwabasi. simumaziwa Sitimaziwa, kuti ayi. kuli anthu ochoka Ayi kulilongwe? ndithu, timangoona ngati somwe achoka muli. Imene inali freestyle? Inali freestyle ndithu, kwa masiku ano. Yongoganiza pompo pompo pompo. Pompo ndikupanga zinthu kutheka. Ndiye kunali idi ya anthu amene tsopano akulilongwe aja anasakasaka namba zathu kutipeza, ndakuti ndikufuna kunoko ifenso kudabwa, "Ah, akulu bwanji tsopano?" Ali, "Ayi, ubwere kuno." Pamenepo anayimbira ndani foni? Anayimbira foni inayifika ku Radio Islam. Ofuna kuti foni napaso analibe, ndaku radio anapanga zotheka kutipezadi. Anatipeza, anapasa ma logistics kuti anthu akufunani pa izi, zimufuna izi, izi, izi. Tinapasa ma demand athu, tatifuna izi komanso mayendedwe. Mapanga demand? Ya, tinapanga demand kunali koyamba. Oh, Pa nthawi imeneyo pano ndithu. simpanga demand? Timapangaso. Chabwino, tifika kumeneko, tifika kumeneko. Chiwa ndithu. Ndiye tapita kulilongwe, tinapanganso zinthu zoti sitinayembekezere. Ndipo ndi show yoyamba kwa ife, tinayima pa stage more than 3 hours non stop. Kungo umangolankhula? 3 hours, anthu akuna nthenje akutha kukumbukira bwino kuti azoonadi, 3 hours kunali Chimenecho chimene chinali chaka chanji? Chinali chaka cha 2012. Chifukwa tu munayamba kutchuka kalekale. Ya, nzoona ndithu. Chabwino, ndiye zinatha bwanji kumeneko? Kumene chanapanga perform iya, anthu onse kuyamikira, anthu kutenga manamba athu. Ndiye tinavutidwa kwabasi ndi anthu iya, kuno, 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 ndipo tikajapa sono DVD yathu niyoyamba. Pamene popo kukuku kumene mumapanga kulilongweko, mumapangabe ngati munthu ndi gogo wake? Ya, kupanga tisono angakafiki ndi zukulu wawo mofola. Chabwino. Ndithudi. Muja mwajambula DVD imene inayenda bwanji? Tinajambula DVD, kukamba chilungamo, zaka zimenezo zimayenda bwino kwa opena, kunalibe kochuluka. Analipo koma sanafike mmene afika pano. Pamo timati tikapanga ma copies timagulisa. Ndikukumbukira nthu nthawi imeneyo kulilongwe kunali Uncle Salimu, after 2 days amapanga demand ma copies enu 500, mapilisa kundithu kuti zimayenda. Ena so anyamataso brand yamuso ambiri ogulisa, zimayenda moti tinadya nayo, kamba chilungamo ndithu. Zimabweretsa ndalama zimenezi? Ah, abuye. Chabwino. Ngati mwangotipeza kumene, iyi mukuonera ndi iBest Talk Show, muli ndi ine Abubakari Matola, komanso ndikucheza ndi Mustafa Shaibu, kapena kuti Shaibu Mustafa, dzinalo mutha kuyambira kulikonse kumene mungaliyambireko. Tikucheza pamene papa nkhani zosiyanasiyana, makamaka moyo wawo mayenda bwanji, amene ndi Mofolo. Tikabwerera tikamba zambiri, taonerani kaya izi. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت للدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. فجر تفتق معلنا نور الصباح، وبه استنارت الدنا بنت النجاح. صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح. اليوم Tilandileninso ku chigawo chimene chachiwiri cha iBest Talk Show, pamene tikupitiriza kufotokoza nkhani za Mr. Shaibu Mustafa kapena kuti Mofolo. Ambiri mwamudziwa kuti ndi Mofolo amene akufotokoza nkhani za moyo wake kuti umayenda bwanji, komanso timve kuti iyeyo amapanga chani. Akulu, zimakutengerani nthawi yochuluka bwanji kuti mupange compose sewero? Ndisanene kuti matenga nthawi yotali Makamaka sewero lake ndikunena kuti labwino loti inuyo mukuona kuti ndi labwino. Silapake konse kuti silabwino masewero onse amakhala abwino. Ndekuti ndikufunsa mwantopola. Ayi, sikuti mwantopola iyayi, wano mukati abwino. Chifukwa atu amanena kuti funso lililonse ndi labwino koma mayankhidwe ake. Ndizoona ndithu. Sizimatenga nthawi, pali ma play amatha kungobwera angati anthu akupangira zinthu kuti kodi anthu apanga izete tiaphunzitse nkhani yakuti pangati anthu akupangira. Pali zina zimakoti kungowachenjeza sizinachitike iyayi, komano nkuona kwathu kuti izi zikuchitika izi, tipange play yophunzitsa anthu kuti izi asapange kuti zakutizo zisapeze iyayi. Zimakotengera nyengo mmene ilili pa nthawi imeneyo, mwina takondwa kwambiri, takwiyaso, silimathekaso ndithu. Makamba nakudulani isanabwere ku break, makamba za DVD kuti munagulisa, mwati munagulisa kwambiri? Ya, kwa basi. Moti paka munalemera? Ya, sikuti kulemera iyayi, komabe zina ndi zina zofika kumwewa munthu eti tinakwanisa kugula mu nthawi imeneyoyo. Tinakwanisa zimene pano pabe sizikanatheka through kugulisa pa DVD. Ayi, koma ndalama zimene zilipo be? Zilipo, sikuti kashi iyayi, koma mukatundu. Ndekuti ndalama zilipo ete. Kodi mukuopa ngati ife tingakupempheni? Sikuti kutipempha iyayi, koma kukamba chungama kuti sikuti ndi kashi. Ndiye kuti sewero liphikidwe bwino, chifukwa sindikudziwa kuti inu mukukhalira kuti panopo. Pano ndikukhala mboma la Mangochi. Ndangosamukira kumene kuchoka ku Blantyre kuyenda khala kwa nthawi itali. Ndiye ndili mboma la Mangochi padakale panopa, ndikuthano fufuno miyezi iwiri. Miyezi iwiri muli ku Mangochi? Ndili ku Mangochi. Chabwino. Ndiyeno panopa chibwereni ku Mangochi palibe chimene mukupanga? Iyayi, singangobwera. Makamaka ndikukamba nkhani ya masewero. Ya masewero? Masewero tikupangabe. Zinazo tipitabe kumene. Tikupangabe. For your information, last week omwe isalale nzanga yafika na nali konkuno. Kodi ni zanu agogo anu? Ndi nzanga kwa ineyo. Eya, koma kwa ndani agogo ake? Komano tikapitale kumbali naye Mofoloyo ndi agogo ake. Mmagwirizana bwanji ndi munthu amene uja? Chifukwa zikuonesa tu kuti ndi wamavuvu nayense Mofolo amapanga zake zake. Zimatheka bwanji musewero muja? Ya, musewero zimatheka. Mofoloyo ndi yanga ngafiki zimamvana, zimadziwana. Ineyo simungakhale ndi anga ngafiki iyayi. Izi zingatheke iyayi. Inuyo baja amatha kugulisa zikiteti. Ya, ngangafiki si munthu amasewera iyayi, si munthu amasewera. Kodi nkhani imene inatha bwanji? Ya zikitichi? Basi yenda apeza kuseri kuti akulu musagulise iyayi, ndikuapasa malangizo. Anamva amapanga chifukwa cha umbuli. Tsono wogula anapeza kuti? Wogula anapezekaso kuti kana amasowa ngati mtawuni. Samasowa amakali paliponse. Modi ntha kumagulisa mizikiti. Kuti ngati mizikiti wokha. Ngakhale nyumba yanu sulafa tigulise, igulisidwa. Iyayi, ndimene ndikumangira pano pa iBest Talk Show, nkhani yake ndizosangalatsa zokhazokha pano pa iBest. Tikucheza ndi Mofolo, mwachidule kwambiri Mofolo. Dzina lake lenene amene simukumudziwa ndi Shaibu Mustafa. Kodi ndi Shaibu Mustafa? Ine ndikumabalalika kwambiri. Ayi, kutoka koso tudaba kuti dzinali. Mukulitchula bwino basi kuti mankhwala bikiswe fale nachoti Shaibu Mustafa, kuti Shaibu Mustafa. Timakhala kuti tapanga study tikamabwera pa live pano, tapanga study kuti timakafunsa kuti zani timalitchula bwanji. Ayi, ndichocho ndithu, Shaibu. Shuaibu Mustafa. Mustafa. Ndi amene tili naye mu studio muno, akufotokoza makamaka zinthu zimene pano. Mwati mukupanga chani kuMangochi kwenikweni? Mangochi tipanga business. Nanga mumangopanga zamasewero zokhazi? Iyayi, Mangochi tipanga business, ndimene ndibweresa kuchoka ku Blantyre kubwera ku Mangochi. Mumapanganso business? Chifukwa ku Blantyre ku business sikanatheka, inati malo abwino opanga business imeneyo ndipite ku Mangochi. Oh. Kwa basi a business timatha. Mumapanganso business? Kwambiri. Ife timangoona ngati na awa ndi otisa mabanja. Iyayi, Achina hawa, kodi mesa mumathandizana? Kodi chimakhala chili chani kuti zochitika zonse zikhala ngati zikugwirizana? Ndikukumbukira bwinobwino kuti mukupereka kuti amene ucha amaba magalimoto amene zochita zake. Zile anthu amapanga ndithu. Oh, kodi mumayimira anthu? Anthu. Representing anthu mmene amapangira iti? Maonse ajawo m'midzi mukati matawuni zikuchitika, koma anthu ajawo sangabwe poyera iyayi, ne ife timalankhulira ndi zimene anthu amachita. Komanso kuti muthe kuona, ngati munatha kuyisatira pala kumapireti, kuli phunziro. Kumapeto kwa maso athu aliwonse mwakhala phunziro. Sizingoti anthu aseke basi zitepo iyayi, koma aphunzire kwina kake. Ndithudi. Kodi mumakhala kuti mmene muchi cholinga chanu ndi kuphunzitsa anthu? Kuphunzitsa, kusangalatsa ndi kudziwitsa. Tionere kaye clip iyi imene, kodi imeneyi munapangira kuti? Itifa pali ambirimbiri. Iyi imene tifuna tiyipange play iyi yoti "Aliyense ndi mlonda". "Aliyense ndi mlonda" imene inajambulidwa muzinda wa Limbe. Chaka? Chaka chimene chinali cha, I think it's 3 years ago. Tikamba zambiri tikayionera clip imeneyi. Ndithu. Ku technical centerko tipangireni play "Aliyense ndi mlonda". Ubale uja lelo bunata edishayitwani watigawanita, ubale uja lelo bunata ishayitwani watigawanita, kalekalelo tinazolowela kuyanjana monga silamu, ebiganga jebe tinkagawana kutandizana monga silamu, wabwela mwambi wa ubombo yagwe yagwe kulya kwa ntawuni, wabwela mwambi wa ubombo yagwe yagwe kulya kwa ntawuni, malemba kuti mugwire chimwe chimodzi timukayilowe jannayo. Ali Muslim akhuli Muslim. Kumwisha amaka munaikiratu. Zako ngakalaba mavuto umakondwera, ndiwe wofesa chisoni uko kunchito, silamu zako mamulipira salale yonyenyeka nyenyeka, ilwa silamu bala mzanga, chikondi chija chinapita kuti? Wilo Kufika tu. Ine ndatiya iye panamve ikati iya akulu. Wala wiratu. Iya. Magwira ntchito. Mune mazengo ngamwiwe. Oh. Ngachimbi chitaka mazengo. Azona di. Bayi tibasa ni. Kodi mwatenga iyi? Iyi kuyambira kakhaimene tinali kwa. Sunata. Koma yakulatu imene. Chimaisha hambalala kapu. Eh, hambalala kapu. Mwazangati. Mwazangati. Kwanu kulipo angati. Kapu imene. Eh. Imene ni samala banje. Samala banje. Imene ni samala banje. Chingoholi. Undipase. Oh. Eh, mai pase ndina. Eh, ya. Tanga tiomweyi. Akulu kumasamala ntchito. Ena amanyozera. Ife ntchito atitimenyadira. Iya kwa basi. Ife akamati cha alonda. Ife kutima kundeti masaka. Yeah. Londa ife azilonda onjoya. Onjoya. Ngakhale sitimava uniform komati. Yeah. Yeah. Anthu saziwanu kuti aliyense pobadwa mabadwa alilonda kale. Aliyense ndilonda basi. Pamene popo kuti wina ache mumuyandikire mumugunde thumba la foni atutumuka. Iye ndiye londa wa foniyo. Ngakhale wina akakunamiza kuti ndine general manager. Kai wali mberishi, kai wao kosho. Ndilonda chifukwa kulondera kampani. Sakale mai. Yeah. Ozuwa kwambiri. Kumanyadira. Baliso azilonda ena. Even on my president amaiko ndazilonda. Amayang'anira ziko ndiye ulonda. Kodi ulondawo? Sife toka usiku. Ai. Aliyense dziko lino. Londa. Ndi mulonda. Imangosiyana malondedwe. Bambo. Anamuipa sabasa malina ichiyoni. Yeah. Gadi, londa, Bodyguard. security services. Wa polisi. Londa. Wa ame. Mulonda. Londa. Zina la chichewa la chinthu cha munthu aliyense akusunga chanzache. Londa. Mulonda amene. Koma ngakhale ife azilonda muziti nyoza. فجر تفتق معلنا نور الصباح وبه استنارت هندنا بنت النجاح صفحات سنتنا قرأنا فارتوى أرواحنا وانساب للدرب الفلاح اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح. Iyayi tilandileninso ku chigawo chimenechi, chigawo chosiriza program imene ya iBest Talk Show. Akulu, zimaonesa kuti tu inutu makonda chichewa pamene agogo aja amalankhula chiyawo. Zimagwirizana bwanji, mumamvana bwanji? Ya, ndizoonadi ambiri amafunsa ndimoti kuti imamva bwanji. Kodi iwe chiyawo sumalankhula? Ni kwanga kuti uneso ni muyawo. Mwati bwanji? Une muyawo. Ya, tatalankhulani bwinobwino. Mwati bwanji? Kwanga kwako kuti une muyawo. Amene mukutionera kumeneko. Chiyawo chimalankhulidwa chocho. Awa anabadwira ku Blantyre komanso zikuonesa kuti akulira komweko. Sanakulire wawo kwa chiyawo. Chabwino inu muyawo eti? Kwa basi. Koma chichewa chimakuvutani. Chiyawo chimakuvutani. Ayi. Ndikakhale muyawo ndi chitipiso chiyawo. Chala ichi chaching'ono ichi. Mumati chani pa chiyawo? Chala chinandi. Yeah, nkhani imene mafana ndifunsa kunena kuti moyo wanu wa siku ndi siku mukati mwafasa mumapanga chani? Simupanga masewero, mwangofasa pa date pa nyumba. Mumapanga chani? Ndikakhala ku nyumba ndimakonda kucheza ndi ana anga. Kodi kuteloko muli ndi ana? Ndokwatiratu. Oh, chabwino. Chabwino. Muli ndi akazi angati? Happy family. Oh, paka happy family. Kwa basi ndithu, kwa basi. Kwa basi. Ena akabati pa heart break chanchani timangomva anthu. Mwati bwa? Ena akabaka pa heart break chanchani. Inu mangomvera kwanu. Kuti ayi tena zoni. Chiwa ndithu. Chabwino, muli ndi mkazi komanso muli ndi ana. Ana muli nawo angati? Ndinawo ana atatu. Muli nawo ana atatu. Munakwatira kalekale eti? Ya pakanthawi. Chabwino. Ndimafunsa kuti mmapanga chani mukakhala pakhomo? Ndikakhala pakhomo nthawi zambiri. Ndimakutocheza ndi ana. Ana akachokapo ndiye kuwerenga. Ndikatoma kuwerenga mafilimu ndimakonda kwambiri kufu. Kufu. Ndimakonda kuona kuti filimu kufu. Kufu. Kuonera kapena kumenya? Iya, ikuonera. Oh, maona kumenya. Kuti ingati simuna ndi ana pabuku. Pali buku simulipeza. Ndi basi ndizoni ya kufu karate. Karate. Ndeni makonda achina Jet Li, achina Bruce Lee, ndimakhala kwa basi. Kwambiri ndithu. Moti mmazisada kwambiri. Malo moti muzionera madrama amene amapanga nzanu maonera kufu. Kufu ndipo zodabwitsa kwambiri ite nakazaka kuti kodi umakonda za nkhondo ifo chati basi. Tibwerere pang'ono kumbuyo nkhani ya clip imene timaonerayi. Clip imene ijayo mwati munajambulira kulimbi. Mulimbe. Mmakamba zachani kwenikweni pamene mucha? Mmakamba kuti aliyense ndi mlonda, sindinayipitirize kumapeto malinga ndi nthawi, koma mmakamba zoti aliyense ndi mlonda, mmafuna munene kuti chani? Mmene muja muli Sikunyoza nkhani ziwiri. kumeneko? Muli nkhani ziwiri. Aliyense ndi mulonda komanso wakapa nkhani ya aphunzitsi. Aphunzitsi ndi amene amagwira ntchito yayikulu kwambiri dziko muno ndipo dziko lapansi, chifukwa atangofuna kuti asokoneze dzikoli lisakutheka. Ana aja kuwauza masamu kuti 2 plus 2 ndi 6, ana aja avomera. Oh, oh. Komano ntchito amagwira sonye kuti otamandika ija sitimaganizira. Samayu anthu Amanyozeka. amayika yapansi. Amanyozeka kwambiri ndithu, ndiye timapempha komwe kuti aziaganizira anthu. Ndimaonera, ndikuduleni, ndimaonera program ina yake pa TV ina yake, panali munthu osaona ndi amanena kuti anthu osaona samalemba ntchito, akafuna kuwalemba ntchito aboma ndekuti awaponya kuphunzitsa, kuipanga undermine ntchito. Makamaka iye amakamba nkhani yonena kuti poona kuti kumeneko amakuona kuti motani, koma ife tikuitenga nkhani iyi malinga kuti anthu amayipanga ntchito chokhala ya apansi. Uyuyo amadandaula mbali yakuti ineyo ndi mashini, ndimatha ntchito ndithu, koma kuti ntchito ndilembedwe akudikira kuti akandiponye kuphunzitsa. Ndedzi kungoyikira umboni kuti anthu amayipanga adi ntchito imene zakuyipanga undermine, chifukwa choti inu kuti mubwere pano, ine ndibwere pano, tizilankhula mmene tikulankhuliramo, ndi mphunzitsi. Kwa basi. Ndiye makamba kuti chani kwenikweni? Timafuna kuwalemekeza aphunzitsi kuti dziko liziwe kuti mphunzitsi ndi munthu mmodzi wofunikira kwambiri. Singayelekezenso ndi kaya ndi ntchito zina ziyayi, imene ndi ntchito kuti ndi yapamwamba yofunikira imene ikukonza dziko lino. Fa mabwana onsewa kandi a president amene singakabenso monyengeranso khala president amene kuti apezeke kuti pakhale president. Kodi mpaka a president? Eyetu ye sanganame tu yayi, kuti akaziwe auja kupotokola kuti azoti, oh, kodi 2 times 2 answer ndi 4, ndi mphunzitsi. Kodi inu munakhalapo mphunzitsi? Ndaphunzitsapo. Oh, ndipo Ndipo ena muzapati sala Sheikh Mustafa eti usalusulu ngobwera tu yayi. Kodi moti Ndagwirapo choko. Ndiye makamba za experience? Eh, kwa basi. Ndiye moti Zochitika. Script imene chamunalemba ndinu? Ndithu, timathandizana. Oh, wina abwesa magazi ake amati pange izi, ayineso pangeso izi. Nkhani ine mwakambati ya aliyense ndi Aliyense ndi mlonda. Ndizoona. Sikuti kunyoza iyayi, olo inuyo mulipo ndithu, inuyo amatola ndinu mulonda wa banja lanu. Oh. Mmalondera banja lanu Zimango kuti lero ana adya chani, nanga mawa zapanga chani, mwana wabwera nthanji pa khomo. Eti mukulondera chifukwa udindowo ndimekonso kuti mukhe mulonda. Koma koma ulonda umangosiyana sopano. Muli ndi mbalomero, ayayaya. Aliyense ndi mulonda, samanyade yayi uli kati ulonda sikugona. Ndi mulonda basi, akuti ukangoguda mbali wathu waona kuti banja akulu. Utumuka ndithu. Nkhani zake. Kulondera foni yakoyo. Ndiwo mulonda. Ndiwo mulonda ndithu, kuti ena ama accountant, ndalama za kampani zikwenda bwanji, kaza boma budget ikwenda bwanji, akulondera. Ndi mulonda. Eh. Mwamvatu nokhatu pamenepo, akuti inuyo pamenepo mukuoneranu inu ndi mulonda. Alonda ndithu amene sanga. Mukulondera TV yanuyo, foni yanuyo, chilichonse chanucho mukulondera pamenepo. Kupanikiza aponso kuti aone kuti data sinathe, akulondera kuti data isathenso yayi, ulonda umenewu. Mulonda. Ulonda umenewu. Chabwino, timakamba kunena kuti akuti tinangobwera kuti tifotokoze makama clip, tinangoyipanga play, sitinayifotokoze bwinobwino kuti tinapangira play chani, koma malinga ndi nthawi, inuyo mwati mukakhalakhala mmasewera ndi ana, ndiye tiyelekeze kuti anthu akuyitanani, chakudya chimene inuyo mmakonda chakudya chanji? Zimangoona kuvuta kuti ndikayitanidwa, chakudya chimene ndimakonda kudyako sindimadyako yayi, ndimakadyera kwathu. Anthu anazoti munthu akamwitira mulendo nditi basi ampasire nyama kaya ndi mpunga basi, ndimamakonda. Koma ineyo ndikakhala kwathu ndimakonda nsima, ndiwo zake pakhale masamba achina chisoso, bonongwe, zotendera. Eh? Komanso kupatika nyemba zikhale pati? Pamenepo. Nyama sikwenikweni. Umakonda nyemba, chisoso? Nyemba, chisoso. Bonongwe. Bonongwe. Umakonda zachimizimizi? Kwambiri kwake ndithu. Ndinu achimizimizi? Ah, mwina mutha kutero. Iya, ine ndikufunsa atu. Izozo mwina anthu timakathe kulakwa kuti chisoso chake sichothira mteza? Ayike musinjo ndithu, neni mazikonda kwa basi, ndiwo zake ziti. Tapasai? Iya, ntapasa sikwenikweni yayi. Koma Ayi. chisoso, chisoso, bonongwe. Bonongwe, nkhwani. Komano zimene mukutchulazo nzosowatu. Ndizosowa kwa anthu ere, koma ine mazipeza. Mmazala? Iya, iso ndimagula. Oh. Ndisanambe kuti mazala iya, koma ndimagula ndipo ndimazipeza ani. Oh, chabwino. Eh. The lowest time in your life, nthawi imene mmaona kuti iyi nthawi imene iyi ineyo ndiye ndinazunzika, ndi nthawi yanji imene? Eh, Pali nyengo zingapo zimene tinazunzika pe moyo kuti apa imo ndi wafikadi. Nthawi imene ndinkaumba njerwa. Timagwira maganyu momba njerwa nthena yake ndithu. Mwaumba njerwa? Ya kwa basi. Moti kuti mufike pamene pa mwaumba njerwa ino. Iya, isuti paitafika apa iya. Koma nthawi imeneyoyo. Monga nyamata eti. Sono mukana jani. Ya isa, nanga pati kumba njerwa ngati. Iya, ndikunena kuti patenga nthawi. Kumudzi. Koma chiyambe chanu kuti munaumbapo njerwa. Ndaumbapo njerwa. Ndiye chimene chimapweteka ndi cha? Ambuye kuti ulawire mammawa. Ndi chisanu chichacho. Ambuye sinkhani amasewera kugwira ntchito imejayo kwa anthu amene amaumba njerwa mwina panopa koma nthawi imeneyoyo umakhala moyo wovuta kwambiri chifukwa nsana chilichonse chimagwira ntchito nde ukamalizamo ukasamba kupita ku sukulu tsopano. Ambuye na nthawi yowawa komanso nthawi imeneyo ndinaphunzira zambiri kulimba mtima kugwira ntchito mozipereka nthawi imeneyo ndimayi kuti nthawi imeneyo chati. That is the lowest time. Yes. Pepani. Yes. Kuumba njerwa. Kuumba njerwa bambo. Munthu uyu mukumuonayu kuti waumba njerwa. Ndipo amavutika kuti tikulawiratu kumampweteka. The nthawi imene inuyo mukakhalakhala mumayikumbukira kuti nthawi imeneyi ndiye nthawi imene izibwerabwera kuti koma zimene zimachitikadi kwa ineyo as Shaibu Mustafa. Pali nyengo zingapo nditamva dzina langa pa radio kuti ndasankhidwa kuti kaphunzire pa ICBM. Siku sinagoni. Simumayembekezera? Sindikayembekezera. Ndikumva dzina likuti oh, mutu wanu ndi wolimba kwambiri. Suti wolimba iyayo. Komano ndi chinthu chimene ndili mmoyo mwanga ndikafuna nditagwira ntchito imene jayo nditapanga apply nkundivomera kuti ayi unolandiridwa kubwera kuzapanga maphunziro pati pa sukulu yathu. Ndiye nyengo inaso kanali koyamba kutuka mdziko muno kupita kunja ku Mozambique kapanga show. International. International ndi. Abwe idali show kwa ine moyo wanga kuti sinayiwala ndipo simayiwala. Kuchilendo ndikuona audience ground kudzadza. Komanso kupaniza boso mama wake so kuti kupita. Ndikubwaso kuti ayi kuti pemphaso kuti ayi simupita. Simupangeso. Muzingopangabe. Idali show ya mamawa I think idali chama 8 o'clock zimene kwathu kumalawi kuti sizachitikepo iya. Koma ku Mozambique zinachitika. Tinapanga show kawiri. Siku malo ofanana. Malo osiyana. Pa ground ndiye kunabwa ine mu hall sopano ya mabig imeneyo. Anakodima na mabig kuti ayi no ife tikumeja kusina bwere kwa iya. Tatipangireni. Ndiye kutipangira tusoma kuti. Mamba wakuti ezitika. Mwa hall inazo mamba wakuti kufika 8 o'clock hall yadzadza. Nthawi imeneyo ayi yapamba kwa basi chifukwa kadali koyamba kukhani ma bodyguard amfuti zawo. Kuno kumani mangoenda kodi paka ma bodyguard amalondera nyani kuchondera ife akafikiri mofo kuti mutani matani ino chitetezo kuti anthu angapange chani tidali ndofunika kumeneko kotitu kodi anthu ofunika ndi chabwino. Inu mukamapanga sewero lanu lija amene anakupanga inspire ndi ndani? Tikamapanga inspire kuti andipanga inspire ndi ndani angangafiki amene ali Hussein Gopoli. Amaja ndi akatundu amwe. Ndi katundu wopanga ndi mawaya. Amaja ndi akatundu. Makina pa makina. Simasewera iya. Afiki anthu amangomuona kuti angafiki komano mtundu amene ujawo. Ayi nesu ndikakhambe kuti makulu amene ajawo amageza mutani. Andiphunzitsa muzambiri. Kuti panga ndi mapanga ndi ija tu ndi profession yake. Ndi professional kwa kupita ku school kapanga ndithu. Ndi professional yake yoti akati akugwira ntchito zimene ali ndi makalata kwambiri. Waphunzira ku England Glasgow University 3 years kapanga theater. Si munthu amasewera iyayi. Si munthu amasewera. Ndiye amene anakupanga ni inspire. Anapanga inspire komano ndiyamike ngati sindiyachula aphunzitsi awawa kukhabulakwa aphunzitsi Idrisa. I think alipo kuchita dzulo kwa Masapula. Ndamene andifukula kuti ndizikoti mwana uyu muli luso panga masewero. Idrisa kumene mukutionerako. Ndiye ulemu. Akuti mulandire ulemu Shaibu Mustafa akuti munapanga zazikulu. Anapanga chani aphunzitsi amene? Sindinkadziwa kuti ndi luso panga sewero. Naye munthu amanyazi kwambiri. I remember tali 3 ndiye makasi ambuyo kumakhala A B C. Wakhala amene ambiri. Iyo aphunzitsa ku C ine ndali ku A. Anapanga sewero kuti akonzekere kuzasangalatsa makolo siku losekera. Ndiye palasala pati imodzi imene amafuna nyamata. Ndiye nyamata anapezekayo ati iwo samasangalatsa iyayi. Anenda makasi mmodzi kusakasaka nyamata palibe anazipereka. Ndinagwiritsa ntchito nzeru. Anangotenga nyamata tonse ku ABC kuti kaya kufuna kasukufuna uyese. Nyamata aliyesetu. Iweyo ngasukufuna. Kaya kufuna kasukufuna koma uyese. Ndiye tinayesali tonse anyamata tonse. Voti inagwera kwa ine. Kuti Shaibu. Ndapita ngathe kupanga suit. Mofolo. Malo amene isaso mofoloso yayi. Kodi za imene musamalikane kale. Eh ya nthawi imeneyo. Koma panopa ndi mofolo. Panopa ndi mofolo. Chinankhwa chowawa. Chinankhwa chowawa mbuye. Chosoda mbali. Chabwino ehe. Ya ndiye anandifukula. Apanga iye. Upange. Ndimasekayikira kuti singakwa. Ndakaso koyamba munthu amanyazi. Wanandipanga anandiumba kuti ndikhale mmene amafunira. Tinapangadi naliso best kwambiri tu. Kuyambira popo basi chaka ndi chaka basi atiye ndizipanga izi. Pano akafika ku secondary. Ku secondary tachoka primary luso chabe ndipitize. Tinayambisa gulu lochita Malundu Drama Group. Timanka ntiyenda ma primary school tu mwakatula kakachepe weekend ijayo ndikumatheka. Ndedi makumbuka bila kusanga Idrisa kuti iyayi anandifukula. Nsakuziwa kuti ndi luso limene lili. Iniyo mukamapanga zimenezi zimafuna mutafika pati. Pofika penipeni ngakhale nditafikabe ndizalakalakabe zafika pena pakebe ndithu. Koma ndimafuna kuti luso limene lipite international. Paliponse pakafikepo kuti anthu azoti kuli mofolo. Kuli luso. Apart from Nganga Africa, wina amene mmafuna mutamufikira kuti ineyo ndafika pamene papa then apapa ndiye ndafikapo. Potwa level imene muli. Level imene mmafuna mutafika pati. Pali mkulu wina kamasangaso kwambiri comedian koma anamwalira Charlie Chaplin. Ndimakonda kwa maklipi kwa basi akula jana ndi luso kwa basi. Wakuti amene. Ziko ndiye singati kuti ndiye zikulanji. Wani makonda kuona kwambiri amene Charlie Chaplin. Kuno ku Malawi ndiye kunaliso malemu Isaac. Amachasunda katundu kwa basi ndimati akatengo nthu ndimakonda sokonera. Isaac ndiye ndiuti. Malemu John Nyanga. John Nyanga. Nditodi. Malemu John Nyanga amachasunda katundu koma kani mawaya tikamaonera ma comedy zawo. Amene manga inspire kuti ayi. Is John Nyanga. Ehe malemu. Ya sana ali munthu wamasewera. Kwambiri kwa sana ali munthu wamasewera. Kwa basi. Mzimu wawo utse mutendere. Chabwino inuyo mukazafika pamene popo ndiye kuti muzakhala kuti mwakupesedwa. Sikuti ndikazafika pa iwo weti. Iwo aja ndiwo ndithu. Ali sabakhandi zake. Amene aja anali John Nyanga, Isaac, ndi Sheikh Mustafa Mofolo. Koma no timango mwatifu kuti amene amatisangasa kwambiri anthu ake ndi amene ndithu ena mwa iwo. Achina John Nyangawo ndi malemu Charlie Chaplin. Anthu aja anali luso lachibadwidwe. Sikuti sochita kokeraso iyayi komano anabadwa ndi talent yawo anaso ndi ma skills awo amene ineso ndikamakhala ndi magomera. Ndiye ineso kufika ndizafika level ina kusuti ngati iwokonso iyayi. I think mwandimvetsetsa pepo ndithu. Chabwino mwina ndingokufunsani mafunso awiri atatu malinga ndi nthawi kuti kodi chinthu chimene inuyo mudaona kuti ichi chimene ndachitiramu ndiye ndapanga za luso pagulu lathu chinali chani? Tena yake tinali competition. Ma primary school amati anti-AIDS. Kawati toto amati kaya chali kuna ku makhandi club ndithu. Nayo tenga part ya usinganga. Munali singanga? Ndinali singanga nthawi museweromo. Oh chabwino. Isitanga anthu amatha kumsankha kusambesa bwino kuti. Ndinapanga chithumwa chopuma. Chimapuma ndithu chithumwa. Oh. Moti nzeru imene ndipezera. Paka pano pabe. Ndinatenga 1 kwambiri. Munachipanga bwanji chithumwa chopuma? Ya baba singapange. Ya munachipanga bwanji. Munachipanga bwanji. Sinanga. Iya. Ndisalankhule. Iya muchalankhule. Mulankhule. Muchalankhule ndithu anthu aone kuti kodi munapanga zaufiti kana zali. Munalibenso ufiti uliwonse. Iya ndiye muchilankhule. Panalibenso choti pano pagulu muone kuti tione kuti munachipanga bwanji. Ngakhale mtengo umene panalibenso iya. Ndiye mufotokoze. Izizi sinanga kupangira kuti pamama kuti anapanga chituma. Anapanga chituma chinali chituma. Munachipanga bwanji chituma chopuma. Weza mwandifusa. Nangotenga nsalu ya black ndikuisoka mukati kapilo kena kake ndithu kakulu. Mkati mwenye ndaikamo shule. Ndatenga chiwo chathu wa moyo. Ndikuyikamo ndikumusoka. Mumalimba mtima. Chichonse munthu ukayikapo mtima umapanga chimene ungathe kutha kuti chinthu chikalewe. Ndi anthu amaona kuti umati ukamusiya pansi ndikumenya masekesa cha keche keche amatutumuka ndithu amadumpha ndithu. Madumphamo anthu mipando kuzuka kwa basi. Paka na remember ndimeneyo unali akule nake. Nakata kwachwa zina amaika zinamwali angaliba ndithu anandipeza. Unapanga bwanji mzita ndithu. Amuna kati ndisinga serious. Mai anoti ayi netu sisinga ndipo mankhwala sindikwaziwa liwonse ya. Sindikwaziwa. Ayi akoma nkwanga takama chunga mpaka na akwakwera tinayambana nawo ndithu mpaka kuti alusa kwambiri. Kupangira njinzi. Amati bwanji pamenepo iwo Akuti kwaya alusa kupanga mpaka anthu kumachita kuona za public zoti amapanga mobisa. Ndi iwo akuyaluka pamenepo. Ati sindikuzotika amati zochanika. Koma ndati ayi iyo chathu ndi acting imene ndakufuna kuti ndipange malinga ndi imene ndili pa chinthucho. Yes. Ngati ndili sing'anga ndipange za using'angadi. Ndi ndapanga kuti kodi posinga kuti chikabebe kwambiri. Mumapanga act mwa serious. Yeah, Inu mumaoneka mwa serious ndi muja. Ah, imeja ndi office. Imeja ndi office ndithu ndiye pamene munthu Break. ukupanga uyikepo mtima. فجر تفتق معلنا نور الصباح وبه استنارت للدنا بنت النجاح صفحات سنتنا قرأنا فارتواه أرواحنا وانساب للدرب الفلاح اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على قلب فأهدته انشراح فجر تفتق معلنا نور الصباح وبه استنارت للدنا بنت النجاح صفحات سنتنا قرأنا فارتواه أرواحنا وانساب للدرب الفلاح اليوم عيد فالسعادة سنة نقشت على.